Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Шаерысь куиньмос люкетэз улӥсьёс грипплэсь вакцина басьтӥзы. Чакламъёсъя, та висён дорамы толсуре кузёяськоз. Якшур-Бӧдьяын выльдэм пожарной частез усьтӥзы. Татын лэсьтӥськисьёс интыын асьсэос спасательёс тыршизы. Удмурт кыллы дышетон ужпумъёс, ивор вӧлмытон сӧзнэтлэн луонлыкъёсыз — та юанъёсты эскеризы удмурт кенешчиос. Нош инициативной бюджетирование чотын кылдӥз тренажёръёсын площадка. Малпанзы быдэсмиз Булай гуртын улӥсьёслэн. Шаерысь куиньмос люкетэз улӥсьёс грипплэсь вакцина басьтӥзы, ивортӥзы туннэ Роспотребнадзорын. Тросэн вакцина, прививка пуктӥзы ини нылпи садъёсын, школаосын, ужан коллективъёсын. Вазиськисьёс вал интыысь интые ветлӥсь эмогетэ но. Нош кин ӧз пукты на вакцина, соосты возьмало улон интызыя поликлиникаосын. Та вакытлы 200 сюрс доза вань на. Со понна дун тыроно ӧвӧл, иворто Роспотребнадзорын. Эмчиос валэкто: туэ дорамы вуэм выль вакцина ньыль пумо грипп вируслэсь уте. Ӧнерчиослэн чакламзыя, гриппен висисьёс тросэн луыны быгатозы толсурлэн пумаз, толшорлэн кутсконаз. Соин али тужгес но умой вакыт прививка пуктыны. Вуись толэзьёс дорозь висёнлы пумит иммунитет кылдытэмын луоз ини. 200 адями вӧсь луиз аспӧртэм куазьлы луыса. Нуназе шуныт, нош ӝытсэ уйзэ кынтэ. Берло кык нунал ӵоже Ижкарысь травматологие вазиськемъёслэн лыдзы 20 процентлы йылӥз, пусъё врачъёс. Соос 259 муртлы юрттэт сётӥзы. Вӧсь луон учыръёс пӧлын 50 процентэз со суйпыд сиктон, 30 процентэз шуккиськон. Эмчиос верало, таӵе вакытэ арлыдоослы доразы кыллёно, нош егитъёслы ӝужыт каблукъёсын пыдкукез мукетызлы воштоно. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, матысь нуналъёсы ог выллем куазь возиськоз. 14-тӥ шуркынмонэ выльысь кезьытскоз, термометръёс нуназезэ 0,5, уйзэ 2-7 градус кезьыт возьматозы. Якшур-Бӧдьяын туннэ тылпу кысонъя выльдэм частез усьтӥзы. Ужъёс 10 толэзь ӵоже мынӥзы. Лэсьтӥськисьёс интыын асьсэос спасательёс тыршизы. Корка пыронэ кивалтӥсьёс кузьымъёсын вуизы. Часте тылпу кысон выль автомашина вуиз. Якшур-Бӧдьяысь тылпу кысӥсьёс понна туннэ нунал аспӧртэм. Кемалась ӧвӧл татын бадӟым выльдон ужъёс йылпумъяськизы. Нош туннэ частез усьтӥзы. Нош корка пыронлы кузьымъёс но дасямын вал. Выль ужан техника, «Урал» автомашина. Минимум рычагов, всё автоматизировано. Вот вместо рычагов здесь уже табло приборов, кнопочек. Лэсьтӥськон ужъёс татын толшоре кутскизы. 10 толэзь ӵоже воштӥзы липетэз, укноосты, выльдӥзы юртлэсь пушсэ но. Оглом уже кутэмын вал 4 миллион манет. Сое шыръяны но быгатӥзы. Уго тылпу кысӥсьёс асьсэос лэсьтӥськисьёс интыын но ужазы. Нам приходилось подстраиваться в ритм также и не упускать службу и, конечно же, строительство, потому что срок нам был дан, это ноябрь. Мы успели, выполнили поставленную задачу, но были, конечно, и такие непредвиденные ситуации, когда личный состав работал на кровле, и буквально им на ходу, на лету приходилось надевать боевую одежду и выезжать к месту вызова. Тылпу кысон частьёсты выльдонъя программа элькунамы 10 арлэсь кема ужа ни. Со дыр ӵоже 13 юртъёс рос-прос тупатэмын. Та дырлы кылемын на одӥгез, со Красногорск черкогуртын интыяськемын. Отын ужъёс вуоно арын кутскозы. Эшшо одӥг бадӟым уж чакламын Алнашын. Татын чылкак выль юрт ӝутозы. Выль ужан тӥрлык, машинаос вуозы. Тани асьме элькунын туж трос али выль инфраструктура лэсьтӥське, а соосты утьыны кулэ, а утьыны кулэ таӵе ик, таӵе ик выль пожарной частьёсын, выль машинаосын, кудаз вуэз тани 6 кубометрлэсь тросгес. Азьло мар со машинаен вал, тани 2 кубометр вуэз, ЗИЛ-130-ен. А али КамАЗын 6-8 кубометр вуэз. Со даже шур дурын уз ветлы, со одӥг стакан ву кисьтоз, пожарен кысоз. Алнашысь лэсьтӥськон ужъёс гинэ 100 миллион манет котыр чакламын. Со сяна выльдэмын луозы шаерысьтымы тылпу кысон 120 постъёс. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шаерысь агропром огетэн герӟаськем юанъёс ӝутэмын вал гурт возёсъя Россия министерствоын. Александр Бречалов министрен Дмитрий Патрушевен пумиськылӥз. Вераськон мынӥз элькунамы инвест ӵектосъёсты улонэ пыӵатон сярысь. Вераськон куспын элькунлэн тӧроез пусйиз пудо но тылобурдо вордон удысысь вормонъёсты. Миымен ӵошатыса, туэ укмыс толэзь куспын гуртоосын ог 6 процентлы уногес сӥль вузамын. Нимысьтыз верамын вал Удмуртия туннэ улӥсьёсызлы тырмымон поттэ сӥль, йӧл, картовка. Шумпоттӥз туэ ю-тысьлэн люкаськемез но. Куазьлэн лекъяськемез шоры учкытэк, гуртоос шорлыдын гектарысьтыз 25 центнерен люказы. Миым та лыдпус 18 центнер вал. 60 миллион интые 150 миллион манетозь будэтэмын инициативное бюджетирование программая висъяськись коньдонлэн быдӟалаез. Гуртоослэсь кичӧлтонъёссэс улонэ пыӵатон туэ пайдаен берытскиз. Трос муниципал кылдытэтъёс кышкатэк пыриськизы. Ува ёросысь Булай муниципал кылдытэтын солы луыса тренажёръёсын площадказы кылдӥз. Нылпиослэн чиданзы ӧвӧл, урокъёс куспын пичи вис луэ ке, бызьыса дырто стадионэ. Татын соос понна кылем арнянуналэ гинэ тренажёръёс пуктылӥзы. Эвелина Ефремова одӥгзэ аслыз кельшытӥз ни. Толалтэ куасэн ветлыны яратӥсько, шуэ. Нош со ӵапак куасэн ветлонлы укша. Мон соревнование ветлӥсько, но инты нокыӵе уг басьтӥськы. Пока что. Но дыр возьматоз ай, Эвелиналэн вормонъёсыз луозы, та тренажёръёс нылпиослэсь ёзвиоссэс юнматыны быгатозы. Та тренажёръёсты возьмаськом вал ини, туж шумпотыса, нылпиос татын урокын но занимаськыны быгатозы, и озьы ик урок бере ӝытазе анай-атайёсынызы лыктыса. Ну, семьяез но юнгес каро, школа куспын но нылпиос юнгес эшъяськозы, соин, наверно, туж умой, бадӟым тау шуэм потэ гурт калыклы, юрттӥз шуыса, поддержатьтӥзы. Зэм, та площадка гурт калыклы луыса кылдӥз, нокин палэнэ ӧз кыльы. Инициативное бюджетирование программа ӵапак гурт калыклэсь ӵектонъёссэ быдэстыны юрттэ. Гуртоослэсь 150 манетэн бичаса 30 сюрс манет люказы. Сомында ватсаз на «Дружба» эштос, эшшо 30 сюрс муниципал кылдытэт. Нош элькун — 200 сюрс. Уксёез шыръяны луиз на, кылемзэ но уже кутозы. Проект усиз милям 240 тысяч, экономия луиз, ми басьтом профнастил. И уксё бичаны кулэ уз луы ни. Гуртэ улӥсьёс лыктозы на татын лапас лэсьтыны. Инициативное бюджетирование программа усьтӥськем бере ик Булай муниципал кылдытэтлэн тӧроез пыриськоно шуыса калыкез ӝутказ. Ваньзэ валэктӥз, ӵошен гуртлэсь кулэяськонъёссэс шараязы. Трос вал ӵектонъёс: сюрес лэсьтыны, школаысь укнооссэ вошъяны. Но туэ тазалыклэн арез бере дугдӥзы тазалыкез кыдатонъя площадка вылэ. Смирно. Здравствуйте, ребята. Спортлэн азинскемез сярысь верано ке, Булай школаын пиналъёс понна пӧртэм секциос ужало. Милям секциосмы вань: общефизическая подготовка, лыжная подготовка, волейбол. Ми каждый ар призёръёс луиськом. Даже милям кылем арын уже ветлӥзы за сборную Увинского района уже Мурманске. Школа азбаре интыям тренажёръёсты физкультурая урокъёсын но кутозы. Дышетӥсьлэн верамезъя, мугорез кужмо карыны соос туж юрттозы. Борис Петров, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Можга сыр предприятиын лаборатория эскеронъёс кужмоятэмын. Татын лэсьтӥськись сырын пусйымтэ стеринъёс шараяськизы. Предприятие одӥг пумозэ сырзэ нылпи садъёсы но вуттылӥз. Шекъёс шараяськизы «Честные продукты» ӵектос улсын. Вузкаронниосысь но нылпи садъёсысь 15 пумо сыръёс лаборатория эскеронъёсты ортчизы. «Союз потребителей» огазеяськонлэн кивалтӥсез Софья Гунина пусйиз, вузкаронниосын куронъёсты тупасьтэм продукция шараямын ӧй вал. Нош нылпи садэ стеринъёсын сырез вуттэмез понна Можга сыр предприятие 100 сюрс манет штраф тыриз. Нуны ваёно нылкышноослэн пособизы будоз. Тужгес троссэ нылкышноос 322 сюрс манет басьтыны быгатозы. Али та лыдпус 301 сюрс манет. Воштӥськонъёс ужаны кутскозы вуоно арысен. Озьы ик воштӥськоз пиналлы арес но ӝыны тырмытозяз висъяськись пособи но. Тужгес троссэ анайёс али 26 сюрс манет басьто, вуоно арлы со 2 сюрс манетлы йылоз но 28 сюрс манет луоз. Мукетыз воштӥськон педагогъёсын герӟаськемын. Дышетӥсьёслэн ужазы воштӥськонъёс пыртэмын луозы. Будоз уждун но, отчётъёсын герӟаськем ужкагазъёс ньылёзь кулэсмозы. Та сярысь вераз просвещенияя Россиысь министр Ольга Васильева гурт школаосысь дышетӥсьёслэн огъя Россиысь ӧтчамазы. Дышетӥсьёслэн уждунзы кӧня ке люкетъёслэсь кылдэ, но пӧртэм ватсэтъёс окладлэсь лыдъясько. Кылсярысь, стимулирующий нимаськись ватсэт 20 процент луэ. Озьы бере, оклад ӝутэмын луиз ке, будоз огъя уждун но. Соку дышетӥсь вормонтэм трос часъёс басьтоно уз луы ни, соин ӵош дышетонлэн ӟечлыкез но будоз. Нош Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Ирина Евдокимова анай кылъя дышетӥсьёслэн огъя Россиысь мастер-классазы пыриське. Вожвылъяськон ортче Москваын. Отчы вуизы 20 пала дышетӥсьёс. Соос возьматыны кулэ урокъёсазы кылэз дышетонъя тужгес но пайдалыко амалъёссэс. Но мон малпасько, конкурслэсь вань куронъёссэ быдэстӥ дыр шуыса. Кылсярысь, туннэ конкурсын мон верай, кызьы мон кутӥсько исследованилэсь методъёссэ, и кызьы кутӥсько мобильной приложениосыз. Нылпиослэсь удмурт кылъя урокын тунсыкъяськон мылкыдзэс ӝутон вылысь. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы удмурт арняе. Нош солэсь азьло дышетӥсьёс котырес ӝӧк сьӧрын кесэртозы-пертчозы на анай кылэз дышетон тужгес лэчыт ужпумъёсты. Удмурт кыллы дышетон ужпумъёс, ивор вӧлмытон сӧзнэтлэн азинскемез но луонлыкъёсыз. Та юанъёс валтӥсьёсыз вал туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешаз. Удмурт кыллы дышетон ужпумъёс сярысь докладаз дышетонъя но наукая министр Светлана Болотникова тодэ вайытӥз. Та дыре анай кыллы дышетон федерал стандартъёслэн куронъёсызъя но дышетонъя федерал кат вылэ пукиськыса мынэ. Согласно изменениям, граждане имеют право на изучение родного языка, в том числе русского как родного, и теперь родители выбирают, какой язык будет изучать ребёнок. Озьы туннэ лыдпусъёс возьмато: удмурт кылэз 191 дышетон учреждениосын 17,5 сюрс пиналъёс дышето. Ӵошатоно ке, кылем арын со лыдпус 1 сюрслы тросгес вал. Удмурт кыллэн кылдэм югдур пумысен Светлана Болотниковалы трос ӵектонъёс но юанъёс чузъяськизы. Нылпи садъёсын нылпиос ӟучомо, электрон учебникъёсты кутон, анай кылъя учебникъёсты артысь улосвылъёсысь удмурт школаосы вуттон но мукет. Нет нигде ответственности за то, что удмуртский язык в школах не изучается. Вот в этой связи, как вы считаете, было бы, наверное, лучше, если бы такая статья в законе об образовании Удмуртской Республики присутствовала? Министрлэн верамезъя, воштӥськонъёс пыртыны федераци пыр гинэ луэ. Удмурт кылын потӥсь журнал-газетъёс сярысь верано ке, удмуртъёслэн 13-тӥ ӧтчамзылэн резолюцияз ӵектэмын вал йӧскалык кылъёсын вӧлмись изданиосъя концепци кылдытыны. Жаляса верано, со йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл, шуэ «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторез Зинаида Рябинина. Туннэ нуналлы элькунын потӥсь газет-журналъёслэн туж бадӟым сюлмаськонъёссы ӧвӧл шуысал мон, нош ёрос газетъёс курадӟо, куд-огез соос быризы ни шуыны луоз, ӟуч газет пушкын пото, кытын ке кулэсмизы, зӧкталозы и потон радзы тӥяськемын ӧжытак. Вот солы, мон малпасько, выльысен саклык висъяны кулэ. Нош улосвыл телеканалъёсты табере федерал каналын учкыны луоз. Со сярысь вераз милям телерадиокомпанилэн кивалтӥсез Марина Городилова. 29-тӥ шуркынмонысен котькуд ужан нуналэ ОТР каналын 7-ысен 8 часозь но 18-ысен 19-озь шаерамы улӥсьёс иворъёсын программаосты учкыны быгатозы. Нош шутэтскон нуналъёсы передачаосты. Али вераськон мынэ ӟуч кылын потӥсь программаос сярысь гинэ, но улосвыл телеканалъёслэн кивалтӥсьёс Россия кивалтэтэ вазиськизы анай кылъёсын программаосты но эфире поттон пумысен. Кенешчиос но огкылысь луизы кылдэм югдуръя вазиськыны ОТР-лэн кивалтӥсьёсызлы. Чтобы врезки позволяли вести и на национальных языках, потому что у нас очень качественные передачи. Пичи кенеш йылпумъяськиз ӟечкыланэн. Удмурт Кенешлэн данъян книгаез пыртэм дано адямиосты сӥё-дано пусъёнэн. Соос туэ ньыль кузя. Пӧлазы Яр ёросысь Озёрка гуртысь удмурт кылъя дышетӥсь Валентина Наумова. Усьтӥм музей школаямы, школьный музеймы вал. Отчы люкам гуртмылэсь историзэ, люкам топонимикаез. Пиналъёсын тыршимы, поттӥмы Озёрка гуртлэсь азбуказэ, кытын букваосъя радъям вань топонимъёсты, люкам фразеологизмъёсты, пословицаосты, визькылъёсты. Нош Трокай Борисов нимо йӧскалык премиен туэ пусъемын экономика наукаосъя доктор, профессор Юрий Перевозчиков. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Кизнерын кутскизы, Ижкарын йылпумъялозы. Ар ӵоже элькунмес котыръяз «Ингур» капелла. Концертъёссы ортчылӥзы коллективлы 30 ар тырмонэн валче. Юбилей концертсы 25-тӥ шуркынмонэ филармониын луоз. Чузъяськозы репертуарысьтызы тужгес усто крезьгуръёс. Нырысь ик кырӟалоз капелла, а собере вань милям коллектив, хор юношей, ну, мужской хор шуиськом ик, кудӥз али калык куспая конкурсъёсын вормемын, соос но пыриськозы концертэ, пыриськозы концертэ пиосъёс, пиос, кудъёсыз али ужало или дышетско тани Санкт-Петербургын, Екатеринбургын, Казаньын, соос тоже лыктозы, пыриськозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.